Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. E Palabra di Dios ta bisa den e buki di Santiago òf Hakobo kapítulo uno vèrsikulo diesdos, Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Mi kier a invitá bo awor pa kaminda ku bo ta, baha bo kabes i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Señor Dios, mi ta alabá bo nòmber awe pa mi malesa. Mi ta alabá Señor pa tur mi problemanan familiar. Mi ta alabá Señor awe pa e pèrdida di mi ser kerí. Mi ta alabá Señor awe pa tur inhustisia kontra mi. Mi ta alabá Señor awe ku mi no a saka un bon resultado na skol. Mi ta alabá Señor awe ku mi no tin pa kome ni pa bebe. Mi ta alabá Señor awe pa mi yu ku ta malu. Mi ta alabá Señor awe pa e traishon di mi amiga. Mi ta alabá Señor awe pa mi krísis finansiero. Mi ta alabá Señor awe ku mi no tin trabou. Mi ta alabá Señor awe pa tur mi problemanan. Mi ta alabá Señor awe pa tur mi luchanan. Mi ta alabá Señor awe pa tur mi lágrimanan. Mi ta alabá Señor awe pa tur mi tristesanan. Mi ta alabá Señor awe pa tur mi pruebanan pasobra Palabra di Dios ta bisa mi ku mi ta bendishoná. Palabra di Dios a bisa mi awe, Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. O Señor, mi ta alabá bo i mi ta yama bo danki pasobra mi pruebanan a hasi mi awe mas fuerte. Ounke mi no tin tur kos ku mi ta deseá, mi tin Kristu Hesus i mi ta bendishoná. Ningun hende no por kita mi salbashon for di mi. Danki mi Dios. Danki pa e pruebanan ku mi a pasa aden ku awe tin un korona di bida reservá pa mi den gloria. Mi ta alabá Señor pa su palabra ku ta duna mi ánimo. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Danki, Señor Dios. Danki! Awe mi ta proponé den mi kurason ku lo mi alabá mi Dios pa tur kos, pasobra tantu bal mi gana tur kos den mundu i pèrdè mi bida eterno. Mi no ta yora mas, mi no ta depremí mas, mi no ta desesperá mas, pasobra mi speransa ta den e nòmber di Hesus i mi ta bendishoná. Danki Señor, den e nomber di Hesus. Amen. Lanta awor, no desmaya, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.